Abadabii kɛ lumɔi srɔtoi ni yɔɔ Ga-Dangme lɛ mli. Nyɛmimɛi ni yɔɔ biɛ kɛ maŋsɛɛ fɛɛ, wɔmiiba nyɛdɛŋ omanye. Ni agbɛnɛ wɔhe omanye kɛjɛ nyɛdɛŋ. Ŋmɛnɛ Nuŋtsɔ lɛ edromɔ naa, wɔbashi kɛshi yɛ Osu. Ni saji ni eya nɔ yɛ Osu lɛ, esa akɛ wɔbote wɔmli ni wɔna anɔkwale ni eyɔɔ sane nɛɛ mli. Enɛ hewɔ lɛ, ŋmɛnɛ mɔ ni yɔɔ nitsumɔ wɔtsɛmɛi ji Nii Ansah Bang. Mibabote Osu lɛ mli ni wɔkɛ lumɔ kome baana sanegbaa ni egbala nibii mli ni ekɛtsɔɔ wɔ yɛ nɔ ni yaa nɔ yɛ Osu lɛ. Hewɔ nyɛhaa ni wɔya ni wɔboa lumɔ lɛ toi. Nuumo, ofainɛ miiba odɛŋ omanye. Omanye kɛjɛ Ablade. Ni ofainɛ nyɛ heshibaa mli, te oyɔɔ tɛŋŋ? Yoo, nyɛ jogbaŋŋ. Yoo, Tsata, migbɛi ji Ansah Bang. Ni mimɛi kɛjɛ Journey GH TV nɔ. Ofainɛ ni otsɔɔ wɔ omlitsɔ, ni wɔtsa sanegbaa, ofainɛ heshibaa mli. Yoo, manyɛ matsɔɔ nyɛ mimlitsɔ jogbaŋŋ ji, dani maje ntsɛ, migbo hiɛnamɔ manɔ yɛ maŋ. Ni ana, ni ni bo hu ji, egbɛ ni yɔɔ. Klɛŋklɛŋ naa kome ji Samuel Okwei. Dede akɔnɔ gbo, amɛshi Samuel nɛ Okwei, dani, okɛ ji, okɛ gbɛ, dani nɛ. Agbɛnɛ abote mli aahu, wɔji nɛ mli aahu, eba kɛshi. Awo bɛ maŋ onukpa, ni ako. Nɔtɛ. Ni ejwɛ. Okay. Ni ako nɔtɛ. Ni jɛ ako gbɛ. Ni ji ejwɛ. Yɛ Osu maŋ. Ni ato mi yɛ Jatsi ni kɛ amɛtsuɔ nii. Jatsi nɛɛ agbɛi ji Niwe. Jɛmɛ ji he ni Osiahene. Jaasetsɛ. Jaasetsɛ. Dani wɔyɛ Maŋkogbe. Ekpata lumɔyeli tsia he. Ni kɛ lumɔ tsia eya jɛi. Ni ji Maŋkogbe. Okay. Agbɛnɛ wɔyɛ Adumawɛ. Ni ji kpata maŋtsɛmɛi ashia he. Agbɛnɛ wɔyɛ hei krokomɛi hu ni kpɛya, ni ji Adokwei We, ni ji Basɔkwɛ We. Kɛ ekomɛi ni wɔ atsɛɔ shi ale mɛi pii akɛ mɛi. Obaao ni yɔɔ nɛɛ, agbe ate, aba ate, mɛi ni. Okay. Shi nɔ ni wɔji Maŋkogbe, Akogbe, Adumawɛ, Niwe, ni mɛi ni kɛ nɛ. Agbɛnɛ jɛmɛ mɔ, ayɛ mɛi, wɔ fɛɛ bɔ ni jɛ Ashante, wɔyɛ mɛi ni bɔ mɔdɛŋ kɛ wɔ, ni ji mɔ, amɛshia ni ji Asafobii, wɔyɛ ekomɛi hu ni yɛ. Agbɛnɛ wɔyɛ mɛi ni nyiɛɔ tso, tsi kɛ nyiɛɔ maŋtsɛ, maŋkralo esɛɛ, ni ji mɛi ni Akapɛ, ni nɔ ni yɔɔ mli ji akɛ, mba, miitao ni kɛji mitsɔɔ nɔ ni yɔɔ shia nɛɛ. No mitsɔɔ ni bɔ ni sa. Kɛ eba gbɛnaa ni ayɔɔ, kɛ eba tamɔ jaase, kɛ maŋkralo, kɛ asafoiatsɛmɛi, ofainɛ te shikamɔ yɔɔ tɛŋŋ? Ashante. Okay. Ni maŋkralo ejɛ Osu Ashante. Okay. Ni maŋtsɛ ni ji Ofainɛ ejɛ Kenya. Okay. Wɔmɛi Kenya ji mɛi ni kwɛɔ Osu. Okay. Ni kɛ maŋtsɛ pɛ, ejɛ pɛ maŋtsɛ pɛ, maŋkralo ji. Okay. Wɔ pɛ ntɔ nɛɛ nɔ tsaji wɔnaa tsa nɛɛ, mi ji Osu maŋkralo, ni kwɛɔ maŋtsɛ sɛɛ, ni kwɛɔ maŋtsɛ mli, nɔ fɛɛ nɔ mli, mi ta shi. Ni akɛ ni ji ejwɛ. Oku bɛ ejwɛ. Ejwɛ nɛɛ, Osu fɛɛ, mi ji Mankolo, the acting Osu Maŋtsɛ, Osu, Obuomo, mi pɛ. Sɛɛ bo bɛ, okɛ mɔ ko te shi ni ewie. Tamɔ ni kɛ, nibii yɛ, ŋwo yɛ nɔ manɔ, yɛ maŋ. Ona, ni wiemɔi komɛi yɛ ni ayɔɔ yɛ shia. Jeee nɔ fɛɛ nɔ ayɔɔ. No enɛ yɔɔ ni makɛɛ, kɛji nyɛba biɛ nɛɛ, kɛji nyɛto be ni nyɛba, kɛji nyɛtsɛ biɛ, nyɛbaaye yɛ Osu fɛɛ, shi ŋwo yɛ nɔ manɔ. Nɔ ni nyɛtaoɔ, jeee nɔ nyɛtaoɔ. Miha nyɛ. Mikɛɛ mi ji Osu fɛɛ maŋkralo, sɛɛ bo bɛ. Agbɛnɛ maŋkralo esɛɛkwɛlɔ, emaŋtsɛ efɔ, maŋtsɛ esɛɛ, emaŋtsɛ efɔ. Kpɛntɛ wɔmiifee jara. Ni nɔ fɛɛ nɔ yɛ diŋŋ. Wɔmiifee jara kɛ maba out. Gbɛjianɔtoo ni tatsɔ tɛ. Yɔɔ mli, obaafee. Ona nyɔ. Shi wɔna akɛ shi, aloo wɔnu akɛ shi akɛ ekomefeemɔ eya nɔ yɛ Osu. Yeah, ofainɛ, yeah, ani, yeah. Ole eko? Mbo problem. Enu yɛ, nɛɛ. Akɛ abɔi ekomefeemɔ. Charity begins at home. Mɔ fɛɛ mɔ abɔi ekomefeemɔ ni ato ekpee naa. Kɛji oshia, ko agbɛnɛ abɔi mɛi komɛi ekpee ni nu yɛ. Shi ebako hiɛ oshia. Akɛ nɛkɛ shi nu yɛ. Ni mi colleagues mɛi akɛ amɛbɔi ni afee. Ni ekomefeemɔ aba Osu maŋ, ya Osu Shi dani wɔbaŋmɔ oyi kwraa ni wɔbaaya, wɔna miishɛɛ akɛ shi ŋmɛnɛ wɔkɛ bo ebana sanegbaa shi. Eyabala akɛ shi mɛi pii enuuu ohe, taakɛ owie akɛ shi obaaba out mɔ nɛɛ mɔ. Shi efee tamɔ, taflatsɛ Osu lɛ efee diŋŋ ni wɔna nɔ ni yaa nɔ jogbaŋŋ. Ŋmɛnɛ ni wɔnine ebashɛ onɔ, mɛɛ shɛɛ ni oyɔɔ kɛha Osu maŋ fɛɛ? Oo, shɛɛ ni miyɔɔ kɛha maŋ fɛɛ ji akɛ, bianɛ nɛɛ wɔyɛ nii nɛɛ mli, wɔbɛ bɛŋkɛ mli. Ni agu, ni nɔ fɛɛ nɔ, kpɔŋwolo kuli, egbɛ, okulɛ ju, okulɛ ju, kɛ Osu maŋ fɛɛ, kɛ Ga maŋ fɛɛ, omaŋtsɛ bu. Wɔhiɛ ni yɛ mli lolo. Kɛ wɔyi, itsɛ nshi. Ni wɔhiɛ wɔyɔɔ akɛ shi, nɔ fɛɛ nɔ baaja. Kɛji wɔfee diŋŋ, jɛkɛ, afee diŋŋ yɛ maŋ, shi wɔfeko diŋŋ yɛ Osu nɛɛ mli, Osu. Mɔ fɛɛ mɔ ana miishɛɛ akɛ, wɔmaŋtsɛ, sane wɔfee kuma. Eji nɔ ko ni kɛ wɔyi. Sane wɔfee lɛ jogbaŋŋ, akɛ maŋtsɛ. Ejo, ejo, wɔmaŋtsɛ nɛ. Sane wɔfee lɛ jogbaŋŋ. Ejo ti, ni wɔsusu ni bɛ ayi lolo. Akabo maŋ mli jwɛ, tsumɔ ji maŋkralo, maŋtsɛ, mɔ ni kwɛɔ Osu sɛɛ. Nɔ fɛɛ nɔ, ebaaje diŋŋ, ebaaje diŋŋ, onyɛ nɔ fɛɛ nɔ, gbɛjianɔ, ebɛ fɛɛ, naa mi nɛ. Okay. Yoo, Abadabi, kɛ wɔkwɛ bɔ ni wɔnuumo lɛ kɛ wɔ egba sane kɛha, ona akɛ shi lɛ ji Osu fɛɛ maŋkralo lɛ, ni kɛ nɔ fɛɛ nɔ ka egbɛjianɔtoo. Enu akɛ shi ekomefeemɔ ko yaa nɔ, shi ebako ehiɛ, shi ekwɛ ni lɛ hu, ebaaba abafa egbɛi amli, koni ana nɔ ni pɔtɛɛ ni eyaa nɔ. Agbɛnɛ hu ekɛɛ, maŋtsɛ ni egbo lɛ, Osu maŋtsɛ ni. Osumɔŋ jio, osumɔŋ jio, Osu maŋtsɛ ni. Ni at the right time lɛ, akɛ gbɛ nɔ ni abaatsɔ ni akɛbaato esɛɛ jogbaŋŋ. Nuumo, ofainɛ, naagbee sanebimɔ nɛ. In fact, bɔ ni Osu shikamɔ yɔɔ ehaa, kɛ bɔ ni nibii yaa lɛ ehaa. Ofainɛ, mabi bo akɛ shi, oyɛ miishɛɛ yɛ omli, bɔ ni bianɛ maŋ shikamɔ yɔɔ ehaa? Oo, kɛjɛ be ma mitsɛ bɛ. Bɛ kɛ, na ko ni mitsɛ bɛ. Kɛ be ma mɔ na yɔɔ, nsɔ ma wie ni mi awo. Wɔkɛ, wɔbaakwɛ, ni wɔsaa nɔ fɛɛ nɔ. Koko. Mɔ fɛɛ mɔ aŋmɛɛ nɔ ni efee, esa jio, ekwa jio. Agbɛnɛ he. Mi diɛŋtsɛ, mito, mitsɛ jɔɔmɔ akɛ, ŋmɛɛ nɔ fɛɛ nɔ ni. Wɔsaa nɔ fɛɛ mɔ, aŋmɛɛ nɔ fɛɛ mɔ. Shia, eshia, enine. Enɔ, eya, enine. Oo, nɔ ni yɔɔ kɛ bɔ nɔ. Mɔ fɛɛ mɔ bɔ ni egbɛnɛ, ebaaye. Okay. Ofainɛ, onaagbee wiemɔ kɛha Osu mɛi ni miikwɛ wɔ biɛ kɛ maŋsɛɛ fɛɛ. Daa nɛɛ, daa nɛɛ naagbee yoo, daa nɛɛ, daa nɛɛ naagbee yoo, daa nɛɛ. Mikɛɛ nyɛ akɛ mɔ ni kwɛ wɔ yɔɔ Osu kɛ maŋsɛɛ fɛɛ, nɔ ni kɛ ekɔ bɔ mɛ mɔ yɛ. Okay. No, esa ni mɔ fɛɛ mɔ akutso. Nɔ ni kɛ ekɛ gbɔ maŋ. Ni afee nɔ ni kɛ. Okay. Yoo. Bi na bi ni sɛ. Okay. Ba, oya ba. Yoo. You address one.